Самолетпа вӗҫекенсен йышӗ ӳснӗ, автобуспа ҫул ҫӳрекенсем сахалланӑ. Ҫакна автомобильсем нумайланнипе те сӑлтавламалла. Автоҫулсен пахалӑхне ӳстересси пирки паян Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, бюджет тупӑшӗ пӗрремӗш кварталта 9 миллиард ытла, ку пӗлтӗрхи ҫак тапхӑртинчен 20% ытларах. Налуксен калӑпӑшӗ 30% яхӑн ӳснӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен тавӑрса памалла мар пай 3 миллиард тенкӗ. Патшалӑх кивҫенне чакарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫленине палӑртрӗ финанс министрӗ. Вӑл ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 1 миллиард тенкӗлӗх сахалланнӑ. Республикӑри автомобиль ҫулӗсене тӑвасси, вӗсене тӗпрен ҫӗнетсе юсасси мӗнлерех пурнӑҫланнипе Чӑваш Республикин транспорт тата ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов паллаштарчӗ. Пӗлтӗр 139 километр автоҫула ҫӗнетнине пӗлтерчӗ вӑл. 230 ытла ҫурт-йӗр картишне юсама май килнӗ. Владимир Иванов ҫирӗплетнӗ тӑрӑх, республика урлӑ иртекен федераци тата регион ҫулӗсене юсама уйӑрнӑ укҫа-тенкӗн пӗр пусне те урӑх тӗллевпе усӑ курмӗҫ. Аварисен сӑлтавӗ те чылай чухне ҫул пахалӑхӗпе ҫыхӑннӑ, ҫавӑнпа та юсав организацийӗсен хӑйсене шанса панӑ тивӗҫе тӳрре кӑлармалла терӗ вӑл. Ларура пӗр ҫын пуҫне пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫене палӑртрӗҫ. Пӗрремӗш кварталта вӑл 102 тенкӗ ӳснӗ, 8440 ытла тенкӗпе танлашнӑ. Куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ карҫинкки 19 тенкӗлӗх ӳснӗ. Ҫуркунне пахча-ҫимӗҫ хакӗ ҫулсерен ӳсет. Кӑҫал та ҫаплах пулса тухнӑ. Ҫӗрулми 11 тенкӗлӗх хакланнӑ. Ҫав вӑхӑтрах аш-пӑш, пулӑ, сахӑр хакӗсем чакнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дарина Игнатьева, Олег Якимов.